Kua hinga a Tākuta Te Kapunga Matemoana Dewes e mōhiotia whānuitia nei ko Koro. Ko ia tētahi o ngā makorea nō roto mai o Ngāti Porou, e 80 ōna tau ka riro nei i te mate pukupuku. He punenga tēnei i hoki atu rā i āna mahi whakaako i Tāmaki ki te ūkaipō ki te whakahaere i te pāmu a ōna mātua. Ko ia tētahi i whakapau i ōna kaha kia mau tonu ai te reo me ngā tikanga o Ngāti Porou. Tokotoru āna tamariki, tokorahi āna mokopuna, kua mahue iho nei i a ia. He tangata tū mārō ki te pupuri i te mita o Ngāti Porou. Ko tēnei Ngāti Porou Korete, nei te reo e tika ana. I pakeke mai a Koro Dewes ki roto i Te Araroa i runga i te pāmu o ana mātua. Nā te karahipi ka puta a Koro Dewes ki te ao mātauranga. Ka waimaria ki te haere ki te kura tama tāne o Wesley ki Pukekohe. Mō nā tau whai ake ka toro atu a ia ki te kura ako māhita o Ardmore. Ko te kura tuatahi i ako ia ko te kura o Ruatoki. Kātahi ka hoki ki te wā kāinga hei kaiako ki te kura tuarua o Tikitiki. Ka whakarērea anō te wā kāinga ki te ako i te kura mō nā tama tāne o Tīpene ki Tāmaki Makaurau. I te tau 1962 ka tohua a Koro Dewes hei pukenga matua ako i te reo Māori mātauranga auroa ki te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. Whai muri ake i tērā ka hūnuku atu a ia ki Te Whanganui ā Tara hei pukenga matua ki te Whare Wānanga o Wikitōria. Ka huri anō te ihu ki te wā kāinga, ki te pāmu o ana mātua. Ahakoa tērā he tono anō mai te wā kāina kia mau anō i tōna pōtae tumuaki mō te wā poto ki te kāreti o Ngata. Inā ana te tātā wahia ka whara tōna kanohi e mau pāti nei. Engari e kore e ngū tōna reo ki te ngoikore o te Tari Māori ki te āwhina i nā pāmu Māori. Then we get criticised for idle lands. We don't get off our chuffs and, and, and bloody well work our land. Tae atu ki ngā mahi ngahere he kōrero anō. Ā, kai a wai ngā moni hei ketuketu ngā, ngā āhuatanga i pēnei, e pērā ngā whenua nei. E kore hoki e noho hamumu i te hiahia a te Kāwana ki te kati i te hōhipera o Te Puia. Tae rawa atu ki Tūranga. Ā, ko he moke. He aha atu hoki hei whakaaro mō nā ture hī ika takutai moana. Law is an ass in making donkeys of us. I tau ai te kōrero e kore a Hikurangi i te maunga nekeneke, engari he maunga tū tonu, me tōna tautoko i te tū a Whaea McClutchie ki te kōrero. Tū mārakerake mai. I ara mai anō hoki a Hinerupu mai nā Punarehu, mā wai atu hei whakapākehā. Charming young lady, how's that? I tū rā ki te maunga. Mai nā marae ki ngā papa tākaro i reira a Koro. Yeah, yeah, that's a, that's a rude question. Koia hoki te reo areare rānonga whānuihia i runga i te reo irirangi o Ngāti Porou. It's VG's there, gotta get a message to you, we have Katie on line now. Ngā taitamariki e. I te rā nei kua ngū, engari ko tōna reo, mau tonu. Kia kaha ki ngā mahi nei e. Tini Molyneux, Te Karere. Heoi, e petapeta mai ana ngā mihi poroporoāki a ngā kaitōrangapū Māori ki a Koro Dewes, i mau ake i a mātou ētahi o aua kōrero inākuanei. Tērā anō wētahi o tātou tino rangatira a Koro Dewes, he tangata mau pukumahi mō ngā āhua katoa e pā ana ki a rātou mai te motu me tātou o te hau kāinga i roto i a Ngāti Porou i Tairāwhiti. E moe atu tātou te kaha rawa i roto i a Koro i te whai atu ngā take pai mō tātou me tōna mōhiotanga mō te tikanga me ngā take Māori. He tangata koi te hinengaro, he tangata hohonu ngā whakaaro, he tangata ka puta e ia āna whakaaro ahakoa ko wai ngā tāngata e whakarongo ana. He tangata manaaki a ia ngā tohutohu a ngā tipuna. He ai ki ngā whakamārama kei te haria te tūpāpaku ki Tūranganui-ā-Kiwa, kei te whakahokia ki Te Araroa ki te kāinga o tōna tuahine mō tēnei pō nei. Hei te atapōpō ka hikina ake ki te marae o Hinerupe ki reira takoto mai ai. Hei te 11 karaka i te ata o te Paraire ka whakahaeretia te karakia whakamutunga mōna.